dear students, I am Renugri from Shivrase Children Academy. Today I am going to start a new chapter, but before starting this chapter, I want to know how do you travel to your school? Tell me students, how do you travel to your school? आप अपने स्कूल में किस तरह से आते हैं और कैसे आते हैं? Yes? With the help of bicycle? Yes? By car? By bus? इन्हीं सब चीज़ों की हेल्प से आप इस स्कूल में आते हैं ना? Okay. So what are these? These are transport. And today we will learn chapter number 15, that is transport. Can you give me some examples of transport? जो कि आप डेली अपने आसपास देखते हैं, ऐसे कई सारे ट्रांसपोर्ट्स. Can you give me some examples? Yes? Car, bicycle, scooter, bus, train, aeroplane, ship. These are transport. And what do you mean by transport, students? What do you mean by transport? पहला क्वेश्चन तो यही है. What do you mean by transport? Yes, tell me fast. ट्रांसपोर्ट का मतलब क्या होता है? किस तरह से हमारी हेल्प करता है? Yes, they are used to carry goods and people from one place to another. So transport are used, they are used to carry goods and people from one place to another. So they are transports. Okay? And you know examples of transport, that is car, bicycle, scooter, bus, train, aeroplane, helicopter, ship. These are transports. So students, how many types of transports are there? Can you tell me modes of transports? Yes? Tell me fast. Second point is modes of transport. Yes, there are three modes of transport. First one is land transport. Land transport. Second one is, yes, water transport. Second one is water transport. And the third one is air transport. Air transport. So there are three modes of transport. First one is land transport, second one is water transport, and the third one is air transport. Let us first discuss about land transport. सबसे पहले हम क्या समझेंगे लैंड ट्रांसपोर्ट के बारे में. ओके,
student, what is the common things in all the vehicles that move on land? Can you tell me what is the common thing in all the vehicles that move on land? उनमें से कॉमन चीज क्या है जो धरती पर चलने वाले सवारियां होती हैं, उनमें क्या कॉमन है? यस, दैट इज व्हील्स। उनके जो पहिए होते हैं वो कॉमन है लैंड ट्रांसपोर्ट में। ओके, द ट्रांसपोर्ट दैट वी यूज टू ट्रैवल ऑन लैंड। सो लैंड ट्रांसपोर्ट इज land transport are used to travel on land. ओके, अब आप क्या ये बता सकते हैं जो धरती पर चलने वाली सवारियां हैं वो कौन कौन सी हैं? कैन यू गिव मी सम एग्जांपल्स ऑफ दीज? Yes, the examples are tanga, bicycle, scooter, bike, car, bus, train. These vehicles moves on land. वो vehicles जो धरती पर चलती हैं that is called land transport. Okay, now see these pictures. Yes, these pictures are related with land transport. Okay, now the second one is water transport. Water transport. Water transport are used to travel under water. So water transport are used to travel on water. Okay, they are the means of water transport, and submarine travels under water. कैन यू गिव मी सम एग्जाम्पल्स ऑफ वाटर ट्रांसपोर्ट? जो पानी में चलने वाली सवारियां हैं वो कौन कौन सी हैं? यस स्टूडेंट प्लीज। दैट इज बोट, शिप। यस, सो दीज आर वाटर ट्रांसपोर्ट। सी दीज पिक्चर्स। यस, नाउ लेट अस सी द थर्ड वन। थर्ड वन इज एयर ट्रांसपोर्ट। Air transport. Yes, air transport. Air transport means that moves in air. वो ट्रांसपोर्ट जो हवा में उड़ते हो उन ट्रांसपोर्ट को हम एयर ट्रांसपोर्ट कहते हैं। ओके, एग्जाम्पल्स आर aeroplane, helicopter, rocket. As you know that rocket travels into space, so this is also called air transport. Okay, so now see these images. These are the examples of air transport. Okay, तो आज हमने क्या क्या पढ़ा? What do you mean by transport? Or transport are used to travel goods and people from one place to another, and there are three means of transport. First one is land transport, second one is water transport, and the third one is air transport. Land transport are used to travel on land. Examples are scooter, bicycle, bus, train. Water transport are used to travel on water, that is ship, boat, and submarines travels under water.
Air transport are used to travel in the air. So in air, okay. So that is air transport, that is aeroplane, helicopter and rocket travels into space. So these are three modes of transports. Now students, how do you travel to your school? Tick the option given below. See this picture and आप जिस भी व्हीकल से इस स्कूल में आते थे, ठीक है, उस व्हीकल के ऊपर आपको टिक करना है. ओके, नाउ ओके, एक्टिविटी 15.1, that is complete the given picture by drawing the wheels, by drawing the number of wheels each of these vehicles have. Look at the picture, students. What you have to do? You have to draw the wheels. Okay? आपको क्या करना है? पहिए ड्रॉ करने हैं इन पिक्चर्स के अंदर. Okay? That is on page number 111. Now activity 15.2. Write fast and slow means of transport. Okay, so first one is tonga, van, scooter, car. Okay, तो आपको ये बताना है कि कौन सा व्हीकल स्लो चलता है और कौन सा व्हीकल फास्ट चलता है. तो उसके बाद हमें, जैसे कि टोंगा है, टोंगा इज अ स्लो मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट. सो उसके बाद हमें क्या करना है? स्लो लिखना है. और वैन जो है, वैन तो फास्ट चलती है इन कंपैरिजन टू टोंगा. सो यू हैव टू राइट फास्ट. In this way you have to do this. Okay, now students, see this, identify the pictures and write the names. Okay, so picture को देखो और उसके नाम को लिखो. आपको ये करना है. And in next video we will cover textbook exercises. Okay, thank you, have a nice day. Till then, bye bye.